Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tau ob peb hmo no tsis khoom tuaj tham xov xwm thiab tsis tuaj ntsib sawv daws lawm. Hmo no rov qab tuaj tham me ntsis xov xwm rau peb sawv daws sib cog mloog ua ke. Ua ntej ntawm no, kuv los tham qhov lus tsuam txwv dhia khaub lig rau hnub no. Tom qab ntawd peb mam los mus mloog xov xwm rau ntawm tus xov xwm kab mob nyob hauv teb chaws Nyab Laj ntawm no. Hnub no yog 28, lub hli saum ntuj yog 28, tsuam txwv khaub lig dhia poob rau hauv tsev. Hnub no nej ua dab tsi rau hnub no no mas zoo 50 feem pua. Qhov pem qhov zoo sib npaug zos na. Yog nej muaj ib tug mob chiv rau hnub no, no ces nws kuj zoo thiab ntxim neeb ntxim tshuaj. Nej ua yam twg los kuj yuav zoo li ntawm 50 feem pua. Yog hais tias nej muaj ib tug mob chiv rau hnub no, yog tias lub cev ntaj ntsug li sab foob khaub thuas los yog mob raws huab raws cua ces tsis ua li cas na. Ho yog muaj li hais tias yog dab txeej dab qus los yog tej ntawd los rhuav hiam nws lub cev ntaj ntsug no ces yog dab nyeg. Nej tej dab qhuas hauv vaj tse uas nej teev tseg ntawd los mus rau dab niam dab txiv dab pog dab yawg ntawd na. Muaj nas muaj yam twg mus tho lawv qhov hleb qhov ntxa los yog cag xyoob cag ntoo zoj lawv vaj tse, lawv xa xov los rau nej yog los hnub no. Thiab nyuj dab npua tais yam twg ces los rau hnub no na. Ho nej muaj ib pob nyiaj yog ploj rau hnub no no ces xya yim cuaj caum feem pua yog neeg hauv tsev nyiag. Thiab yog nej muaj ib qho khoom tseem ceeb ploj rau hnub no no ces yog neeg hauv tsev nyiag li feem ntau. Tab sis qhov yuav nrhiav tau thiab tsis tau yog 50 50. Nej muaj ib tug tsiaj ploj rau hnub no no ces nws tseem nyob ze xwb tsis tau mus deb, vim tsuam txwv khaub lig poob rau hauv tsev. Mas nej xub yos ntawm ib ncig ze vaj tse ua ntej mus na, nej thiaj ntsib tus tsiaj na. Tus tsiaj ntawd mus qhov phem thiab qhov zoo nej yos tau, phem thiab zoo tseem yog sib npaug zos, 50 50 li ntawd. Kaj ntug yog 29, tsuam txwv khaub lig dhia poob rau sab pem. Yog nej ua dab tsi rau kaj ntug ces qhov zoo yog ntau, qhov phem yog tsawg. Yog nej muaj ib pob nyiaj ploj rau kaj ntug no ces qhov yuav nrhiav tau tseem yog xya yim cuaj caum feem pua, qhov yuav poob mus yog 20 30 feem pua. Ho nej muaj ib tug mob chiv rau kaj ntug uas yog hnub 29 no ces yog dab txeej dab qus thiab dab nyeg ntawd no ces yog dab nyeg ib yam li qub na, vim tsuam txwv khaub lig poob rau sab pem. Sab nrad thiab nraum zoov no ces yog sab qus, ho yog hauv tsev thiab sab pem no ces yog sab nyeg na. Los rau ntawm kev mob thiab kev dab ces nws yog li ntawd na. Ho yog nej muaj ib tug noj yeeb noj tshuaj rau kaj ntug no ces qhov nej cawm tau ciaj tseem yog feem ntau, qhov ploj tuag yog tsawg. Nej muaj ib tug mob chiv rau kaj ntug no ces kuj tseem ntxim neeb ntxim tshuaj, ua yam twg nej muaj yeej li feem ntau na. Ho yog nej muaj ib tug tsiaj ploj rau kaj ntug uas hnub 29 no ces deb thiab ze tsis paub tab nej kwv yos mus, qhov ntsib tseem yuav yog qhov zoo li feem ntau. Ntawm lus tsuam txwv khaub lig kuv los tham li no xwb. Ua ntej ntawm no kuv ho coj peb mloog tus xov xwm kab mob rau hnub no. Tau muaj ob peb hnub no kuv tsis los taug tus xov xwm no lawm, vim rau qhov tias maj maj thiab tsis khoom tuaj taug tej xov xwm no ces kuv tsis los tham tau ob peb hmo no na. Ces hmo no kuv rov qab muab tus xov xwm kab mob no tham ib lwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tus xov xwm kab mob nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj ntawm no, no mas kam hnub kuj kam nqe los lawm. Yog ua li no mus txog qhov kawg no ces kuj yuav muaj qhov zoo siab. Hnub no cov tub muab xov xwm los yog cov kws tshuaj nyob rau hauv Nyab Laj teb no sau suav tag nrho hais tias txij li thaum 4 sij tsaus ntuj hnub 27 los txog rau 4 sij tsaus ntuj hnub 28 no, cov kab mob nce tuaj tag nrho yog 1114 leeg nyob rau hauv Nyab Laj teb ntawm no. Cov nyog keem sab nraud tuaj tsis muaj, 1114 leeg ntawm no mas yog cov nyob rau hauv teb chaws no xwb no na. Muaj 125 leeg yog cov nyob koom doos. Nyob koom doos no mas ib yam li nws nyob nws hauv vaj hauv tsev los yog nws nyob nws tsis mus poos leej twg tsis mus ntsib leej twg tab nws cia li mob no na. Cov nyob koom doos mas yog li ntawd. Suav sau tag nrho cov mob no nyob rau Nyab Laj teb ntawm no ziag los tseem tshuav 44 lub xeev uas muaj cov kab mob. Cov uas 44 lub xeev uas muaj npe li ntawm no mas yog cov tseem tshuav tus mob nyob rau hauv. Thành phố Hà Nội tshuav yog 285 leeg, Vĩnh Phúc tshuav yog 70 leej, Yên Bái 68 leej, Phú Thọ 66 leej, Nghệ An 59 leej, Lào Cai 53 leej, Tuyên Quang 48 leej, Quảng Ninh 48 leej, thành phố Hồ Chí Minh 31 leej, Bắc Kạn 31 leej, Thái Bình 27 leej, Quảng Bình 22 leej, Hòa Bình 19 leej, Hà Nam 17 leej, Quảng Trị 16 leej, Hưng Yên 16 leej, Na Định 16 leej, Sơn La 14 leej, Hải Dương 14 leej, Hải Phòng 13 leej, Hà Tĩnh 13 leej, Điện Biên 13 leej, Lâm Đồng 12 leej, Lai Châu 11 leej, Ninh Bình 10 leej, Thanh Hóa 10 leej, Cao Bằng 8 leej, Thừa Thiên Huế 7 leej, Đà Nẵng 7 leej, Hậu Giang 4 leej, Bình Thuận 4 leej, Bình Phước 3 leej, Gia Lai 3 leej, Bắc Giang 3 leej, Bà Rịa Vũng Tàu 2 leej, Bến Tre 2 leej, Đồng Nai 1 leej, Đồng Tháp 1 leej, Khánh Hòa 1 leej. Cov xeev uas tseem muaj npe li hais los no mas tseem tshuav tus kab mob nyob rau hauv no na. Ntawm Nyab Laj teb ntawm no muaj 60 tawm lub xeev, tab sis tshuav 44 lub xeev tseem muaj cov neeg mob. Tej lub xeev kuj coob, tej lub xeev kuj tsawg, tshuav ib ob leeg, tab sis qhov coob dua ntais kuj tseem yog thành phố Hà Nội. Thành phố Hà Nội tseem ua ntej hlo. Thành phố Hà Nội tseem tshuav 285 leeg hnub no. No na, mas lub thành phố Hà Nội neeg yeej coob thiab cov neeg los yeej muaj mob ntau dua. Muaj ob peb thaj chaw hnub no uas cov mob nqes los lawm ntau dua nag hmo no na. Laus Kais hnub no nqes los lawm yog 21 leeg. Yên Bái hnub no nqes los lawm yog peb leeg. Thừa Thiên Huế hnub no nqes los lawm yog xya leej. Muaj peb thaj chaw no mas yog hnub no nqes los lawm tsawg dua nag hmo. Nag hmo rau yav nram ntej mas mob coob dua, tab hnub no nqes los lawm tsawg yog npaum li no no na. Txij li puag thaum chiv mob uas tus kab mob no los txog lub teb chaws Nyab Laj los txog rau hnub no, cov mob nce tuaj tag nrho yog 10 lab 716 txhiab 316 leej. Cov no mas yog cov uas tau mob nyob rau teb chaws Nyab Laj no no na. Cov kho zoo tawm tsev tshuaj rov qab mus vaj mus tsev lawm puag thaum chiv mob los txog rau hnub no mas muaj tag nrho yog 9 lab 437 txhiab thiab 96 leej. Cov no mas yog cov uas kho zoo tawm tsev tshuaj rov qab mus vaj mus tsev lawm puag thaum chiv mob los txog hnub no no na. Tsib thaj chaw uas cov mob coob dua ntais nyob rau hauv Nyab Laj teb ntawm no, thành phố Hà Nội muaj tag nrho yog 1 lab 599 txhiab 691 leeg. Thành phố Hà Nội kuj tseem yog ua ntej hlo, cov mob coob dua ntais. Tas ntawd, thành phố Hồ Chí Minh muaj yog 609 txhiab 339 leeg. Nghệ An muaj tag nrho yog 484,482 leeg. Bắc Giang muaj tag nrho yog 387,564 leeg. Bình Dương muaj tag nrho yog 383,771 leeg. Tsib thaj chaw li hais los no mas yog cov mob coob tshaj plaws nyob rau hauv Nyab Laj teb ntawm no. Dua li cov yeej mob txhua nrho tab sis mob tsawg dua li tsib thaj no no na. Hnub no cov neeg tuag tus kab mob no tsis muaj, tsis muaj ib tug tuag rau hnub no li no na. Xam txij li puag thaum chiv mob los txog rau hnub no, cov uas tau ploj tuag rau tus kab mob nyob hauv Nyab Laj teb ntawm no muaj tag nrho yog 43,078 leej. Cov no mas yog cov tuag rau tus kab mob no lawm no na. Puag thaum chiv mob los txog rau hnub no, cov ho kho tawm tsev tshuaj hnub no kiag xwb muaj tag nrho yog 832 leeg, mas yog cov hnub no ho zoo tawm tsev tshuaj haus tsev tshuaj rov qab mus vaj mus tsev. No mas tus xov xwm kab mob ntawm no kuv los tham tso tseg li no xwb, lwm hmo peb mam rov qab tuaj saib mus yav tom ntej. Muab hais rau peb ib tsoom Hmoob lwm teb chaws mas tsis hais, tab peb cov nyob Nyab Laj teb ntawm no mas yuav tau mloog tej xov xwm no thiab, seb lub teb chaws ho tiaj tus mus txog qhov twg, ho puas tsuaj puas ntsoog mus txog qhov twg lawm los peb thiaj li paub na. Lwm hmo kuv mam rov qab los ntsib sawv daws dua, sawv daws nyob zoo na.